Alors, pour l'autre type d'exercice اللي قلت لكم غنديرو dosage ديال une base par un acide غادي نكملو على l'étude de la solution aqueuse de l'ammoniac اللي كنا ديجا خرجناها في dissolution ديال une base في الماء نكملو في la partie ديال dosage de la solution d'ammoniac par la solution de l'acide chlorhydrique. Donc, هنا شنو عطاوكم في les données. On dose un volume VB égale 30 ml de la solution aqueuse de l'ammoniac S'(B) de concentration Cb par la solution aqueuse de l'acide chlorhydrique Sa de concentration Ca égale 2 fois 10 à la puissance moins 2 mol par litre et ce par la mesure de pH. Donc la même chose, بحال في l'autre بحال في الدوزاج ديال la base par l'acide بحال في الدوزاج ديال l'acide par la base ما عندكمش Cb نتوما اللي غتلقاوها en exploitant la courbe etc. Les mêmes questions, écrire l'équation chimique modélisant ce dosage. Alors, في le cas ديال dosage ديال une base par un acide ما كتكتبش l'équation de dosage بنفس الطريقة كتكون مغايرة علاش حيتاش هنا c'est l'acide qui va nous doser la base logiquement شنو هي la forme acide لأن هي les ions H3O+. Donc c'est les ions H3O+, issus de la solution d'acide chlorhydrique qui vont neutraliser NH3, la base de la solution ammoniac. Toujours une seule flèche parce que la réaction elle est totale, puisque non, c'est le H3O+, les réactés en H la base باش هي تعطينا l'acide conjugué ديالها. Donc هنا غيخرج لنا NH4+ plus H2O H2O ديما كاين ديما تيتفورما مع داك l'acide conjugué ولا la base conjuguée غتفورما لينا. Ça dépend de quel type de solution on est en train de doser. Donc d'abord كتبنا l'équation ديال الدوزاج. شنو هي la deuxième étape, c'est l'exploitation du graphique. Donc on nous demande ici, on a le graphe suivant qui montre l'évolution du pH du mélange en fonction du volume VA de la solution de l'acide chlorhydrique ajouté. هي la courbe هي مغايرة la courbe ديال الدوزاج ديال ان اسيد حيت هذه c'est une base يعني البي كيكون طالع وغادي وكيهبط. دونك هذه هي ديال la courbe ديال الدوزاج ديال une base. Le point d'équivalence par contre كيبقى نفس الطريقة باش تلقاوه غتعاودوا ديروا la méthode ديال les tangentes parallèles et vous allez découvrir votre point d'équivalence. Alors les détermination des coordonnées du point d'équivalence قلنا نفس الطريقة غتكالكولي la concentration C'B بنفس الطريقة يعني غتقولوا à l'équivalence CaVa égale CbVBE و VBE هو هذا الفوليوم هذا اللي غتكونوا قريتوه على لو graphique. Déterminer en justifiant la réponse l'indicateur coloré adéquat pour ce dosage en l'absence du pH mètre. Alors, il a كناش درنا هذا المونتاج expérimental ودرنا l'indicateur coloré. شنو هو l'indicateur coloré اللي غيمكننا اننا نديرو اننا نعرفوا لو بوين ديكيفالونس. غترجعوا للطابلو غادي تشوفوا البي اتش ليكيفالونس هنا شحال. C'est une valeur à peu près نقولوا 5.8 تقريبا. غتشوفوا ديك 5.8 في اش من دومين كاينه غا كاينه في هاد الدومين هذا يعني الغوج دو كلوروفينول هو لانديكاتور كولوري اديكو. دونك انا هاد لي كيسيون هادو ما عاودتش وريتكم بلا ريداكسيون اي تو حيت ديجا درناهم في الدوزاج ديال اناسيد باغ اون الدوزاج ديال اناسيد باغ اون باز. دونك ما كاينش علاش نعاودو نفس الحاجه. غندوزوني سي لا كيسيون كي مانتيريس واللي فيها لا بريدومينونس قلت لكم غادي تجي بواحد الصيغه مغايره غيقولوا لكم ديتيرميني في هاد المره الفوليوم ديال l'acide chlorhydrique qu'il faut ajouter pour vérifier la relation NH4+, la concentration ديال NH4+ égale 15 NH3. هذا سي توجور لا دومينونس. ما سولوكمش كاين ليسبيس دومينون دابا قالوا لكم تلقاو الفوليوم باش هاد لا رياكسيون تفيريفيا مي سي لا ميم ريلاسيون كون فا يوتيليزي حيت لا ريلاسيون اللي كتلي لينا هاد لي كونسونطراسيون هادي راه هي pH égale pKa plus log ديال la concentration de la base sur l'acide dans le mélange réactionnel. غتبداو تكتبوا هاد لا ريلاسيون هادي غتحطوا on utilise la relation donc ما تكتبوش هذا غير وريتكم غير parce que je suis en train d'expliquer. pH égale pKa plus log de la base sur la concentration de la base NH3 sur la concentration de l'acide NH4+. هما قالوا لكم عطاوكم le seul truc اللي عطاوكم la relation ما بين NH4+ ou NH3 la concentration de NH3. Donc le pKa
le pKa غتكونوا déjà حسبتوه. Le pKa il a déjà été calculé وبينتو انه كيساوي 9,2. غتكتبوا pH1 est égal 9,2 plus log ديال NH3 sur 15 NH3 حيت هما قالوا لينا خاص لا كونسنطراسيون ديال NH4 بلس تكون كتساوي 15 فوا لا كونسنطراسيون ديال NH3 يعني غادي تعوضوها ب 15 NH3. هادشي لوجيكمون غادي يتختزل ليكم غتبقى ليكم لوغ ديال 1 sur 15. لوغ ديال A sur B شحال هو لوغ ديال A موان لوغ ديال B. لوغ ديال 1 سي 0 موان لوغ ديال B غتبقى ليكم موان لوغ ديال 15 يعني pH1 كيساوي 9,2 موان لوغ ديال 15. Du coup le pH هو 8. ملي غديروا لابليكاسيون نيميريك يخرج لكم pH كيساوي 8. نعاود نفكركم هادي شنو هاد هادو ملي تختزلوا غتبقى لكم لوغ كاين اللي ما غيفهمش منين شنو درنا لوغ ديال 1 نكتب بالسيلو log ديال 1 sur 15. alors log ديال 1 sur 15 ندير un rappel de mathématiques. log ديال A sur B شحال هو log ديال A moins log ديال B. الا طبقت انا شحال تعطيني هي log ديال 1 moins log ديال 15. هذه سي كوا زيرو propriété mathématique غتبقى عندك moins log ديال 15. c'est pas ce que j'ai fait là c'est ce que j'ai fait c'est moins log ديال 15. غديروا ان ابليكاسيون غير تدخلوا هادشي في الحاسبه غيعطيكم 8. دابا شنو علاش سولونا ما سولوناش سي كوا لا فالور دو بي اش بور كو هاد لا ريلاسيون تحقق سولونا على لا فالور ديال الفوليوم كون فا اجوتي. حنا عندنا اون كورب كي لي لو فوليوم و البي اش يعني هاد المساله ولات غير مساله ديال لا ليكتور. اون فوا كون ا trouvé le pH on détermine ça graphiquement. le volume correspondant à pH égale à 8 هو V égale et vous le déterminez. Je n'ai pas encore déterminé, mais bon, vous faites juste une projection et vous allez trouver le volume qui correspond à ce pH. Et c'est tout. Et c'est la fin de la vidéo du dosage d'une base par un acide. J'espère que vous avez compris. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser. Et merci pour votre attention.